Júyrikler bar aldına at salmaǵan. Naǵız tulpar kórseń Kishi Doynaqta, Araldıń boyında tuwılıp ósken qanshama mártler bar biziń Moynaqta. Kimi balıq awlap teńizde júzgen, kimi el basqarıp kolxozdı dúzgen, kimi kombinatta kúni-tún demey balıq konservasın tekshelep dizgen. Aral nesiybesi bolıp xalıqtıń, taw qılıp qırmanın úydi balıqtıń, bekireniń bel kespesin qaynatıp, qarmasın jep tarıqpadı xalıqtıń. Balıq zavod bekire súyen duzladı. Sholanında tonna balıq muzladı. Sol gezdegi isshilerge súysinip, búgin joytıp júrek denem sızladı. Paroxodlar qatnap Aral arqanı, qatnastırdı batıs-shıǵıs arqanı, júk túsirilip Úshsay Moynaq portında, barjalarda eller ara tarqadı. Tereń bilsek Moynaǵımnıń tariyxın, durıs bere alsaq onıń táriypin, keshegisi tákirarlanbas bir ańız, búgingisi óz aldına bir dúrkin. Erteńgimiz bunnan beter zor bolǵay, moynaqshılar aman bolǵay, bar bolǵay, jurt basshımız baxtımızǵa saw bolıp, Qıdır qollap, Párwardigar yar bolǵay.